duo. Sekarang. Nah, ko caro mamasuakan daun ka dalam buluah talang. Nah, iko talang nan lah baisi daun. Ko manga ko, Indo? Oh. Mambilah karambia. Mambilah karambia, yo. Iyo, karambia. Pakai punguang lading, punguang lading pakai, yo. Pakai lading. Elok-elok tangan. Mambilah karambia. Berarti lah, bara jumlahnyo, 200? 400? Ya. 400 buah. 400. Cek, cek, satu, dua, tiga, cek. Ah, pangua deh. Ka manga ko baralek? Ayo. Baralek gadang. Aman. Oke, guys. Ka manga tu baralek? Baralek. Baralek. Ah, awak cubo lo mancaliak ka dapua nan diangek-angek urang, baa kok barasok-rasok dapua tu. Untuak bara urang baru bilang? Ko buek ko. Oh, alhamdulillah. Pai syuting kamari dapek lo mi. Ah, kuah no ko cari. Ko banyak dalam sipuluik kuah no. Oh, nde, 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 ko sipuluik no. 32 sukek, 32 sukek. Lai cukuik tu 1000 batang lamang no kai. Nah, ikolah proses mangekan aia untuak marameh karambia. Nah, baru jadi santan. Lah jadi santan, baru diagiah garam. Ah, untuak mambuek lamang. Ah, lokasi wak di rumah si Suak. Karek, karek, karek tu. Panjang-panjang bana, kau nak tukuik daun nak. Ado ka gaji, In?